Mone hor, ui nakkottun o mone hor. Te hi gojje nakkoi, ekkan birat nugo bile riddhir darai ta dehoganore nugo baneye. Te ui debotabore hoine hoi, bile tui maji o. Ami ei upasokkore ekka Jombu Dibot bare diyo. Tara dijone bile thik oilakke, se nakko loi debotabo. Te bile nakkoi bile nugo sajilo, debotabo maji olo. Maji olo. Te debotabo bile hije kari hari hotte. Ui utte sune para. Bile Jombu Dibot honna jiye agon nahi? Tomare ami Jombu Dibot bare dibongoi. Honna jebo nahi, iye, jiye agon nahi? Bile ui ro guri guri dagi dagi hotte. Oi, oi. Te bile ubasokko sunni hor bile. Hoide ami do birat bipodot pojje. Hoide ami jabong do. Te bile iye debota hoide ai, ai utti. Te bile te utte hoide ubasokko sroddhaban no ai. Te bile uttore dage ta somaj jebo na bittore. Hoide ai utti. Te bile debota hotte na, te udi no paribo. Tui tore nibette ami mane iye pore Jombu Dibot bare dibette ami sahajjo guribong, tare noi. Hiya, hoide te pabi hor, Triratnor gun no sini, iya Buddher gun, dhormer gun, songher gun no sini, tattun sil nei hotte, tare no nibong. Siloban manjore ami rokke guri dei. Jara Triratnor proti gourob goron, sigunore ami rokke guri dei. Tattun seni nei, tar se gunani nei, ami tare rokke no guribong. Thik age hotte upasokkoi, haron ta somajje tho. Ta mokkoi bile se nabitto mokko ekko tare goji dede. Oi de, oi de. Bala mondo tui sebe mon ekkore, oi, oi, te abode bipode sebe tare. Te ekku do tar sabore tare. Te bile hi gocche upasokkoi, sroddhaban noi. Mui je Triratnor gunore soron gorongor, mui je sil rokka gorong, ei punyo mui tareyo bhag dongor, bhag dongor, teyo punyogan pok. Oi de, oi de. Sedok guri bile diye de, uter samne ekkore se nabittor samne. Oi de, oi de. Te ui nabitto bile bei, muiyo to punyo danan grohon gollung. Sedok guri bile onumodon gojje de. Teyo bile sot punyo peye. Oi de. Te punyo penei bile, te debota hoide, "Accha, oi, thik age, ami udi paribo." Te bile udilo de. Te dijona udile, Sapta Ratna dhon, se nuganot bile tuli dile. Siyot moddhe agede sona, rubo, hira, moni, mukta, edokke guri sat prokar dhon rotno ai. Nugan bile ekkor purene phul guri dile. Te tarare idu jittun jeyon, ei Rajgiriho, Jombu Dibot, te bare dilekki, nabittore ta gorot dilekkoi, ei sroddhaban upasokkore ta gorot dile. Te se dhonani dijonore bhag guri dilek de. Te siyot ei Buddho hotte se nabitto te judi se dharmik sot upasokko loi judi no jedo, te nicche muri jebonne sumudrot. Senotte dharmik manjo loge thele, gom manjo loge thele bipodottun mukto oi. Gom manuccho do debotagune rokke gojjon tare. Nakko loi debotagune tare rokke gojjon. Te aro ei upasokkore teyo rokke gojje. Senotte gom manjo loi thebatte hoide, sot kolyan mitro loge thele sedokke upokrito oi pare jade. Itettun se Buddhor gun age hene, dhormer gun age hene, songher gun age hene, te bipodottun mukto oye, iye rokka oye, aro ta loge loge itare bajeyere. Siyeni bile Triratnor gunor probab. Oi, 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 thik age. Oi upasok hoibo, Jetobonot jatte, Triratnore soron gurinei, te nodiyan par oi jeye udi, oi, oi, oi. So hottoman ekkan oloukik shokti dokke o, oi, oi. Othocho tattun oloukik shokti nei, te haja manuj. Bana Buddhor gunan soron gotte gotte te nodiyan par oi jeye udi. Ikku manuchunor sedokke gobir sroddha nei hene sedokke oloukik ghotona no ghotede. Oi di. Buddher gunot emon probab gun agede, dhormot emon gun age, songhor moddhe emon gun age. Buddhor somoye manuchun dokke guri judi sedokke guri paron na ekku manuchun, nischit sedokke mane iye obode, ghotona ghotibode. Oi de, oi de, oi de. Sekkeyo bohut sedokke ghotona ghottede. Te Buddhore dene hoyegoi, te Buddho hotte toyen sadharon, moyen hedokke iyettun iya, sekke upasokko hedokke bipodottun mukto oye sa hotte. Oi de. Ui Triratno gunor probab ode. Oi de. Te senotte upasok Ritya benne belle ekka bondona gocche de. Benne belle bondona gorana siyan hi? Buddhore soron gorana, dhormore soron gorana, songhore soron gorana, Buddher noi gunore soron gorana, dhormer soi gunore soron gorana, songher noi gunore soron gorana si. Sroddha gorana de, birat ekkan punyo oye si. Sini magana punyo. Changma hone sottora Prai 90 jon no goron. Te magana punyo hitte no guribo, eto gun, eto bipodottun mukto par, hitte no guribo. Te Buddho hotte hono upasok upasika, hono bhikkhu bhikkhuni, judi jaro bidire ole, hono bhoyjonok sthanot thele, judi niribil, jonosunyo jagat thele, judi hono bhoy utponno oi, hono atonko utponno oi, hono romancho judi utponno ole, hoide Buddhore soron guriba. Buddhore soron gorile tomar se bhoy iye oi jabogoi, duribhuto oi jabogoi. Buddhore soron no gorile dhormore soron gojjo. Dhormore soron gorile tomar bhoy no thebo ar, bhoy duribhuto oi jabogoi. Dhormore judi soron guri no paro, songhore soron gojjo. Songhore soron gorile tomar bhoy ani duribhuto oi jabogoi ede. Ei Dojaggoro sutro bot age ede, seni, se onubattani. Te sedok guri hotte Buddho. Te Buddhor eto ononto gun, hono byokti judi, hono manuj opor ekjonor karone judi Buddhor proti, dhormer, Buddhor proti judi shraddhambito oi, Buddhor proti shraddhambito oi ai, orthat Buddhor proti shraddha utponno oi tar. Te sibe, jiber karone ai, orthat dhoro Sogoma, tor karone Rippema, Buddhor gun hobor peye. Te Buddhor proti shraddha utponno oye tar. Te nitto benne belle bondona gore, shraddha gore. Ar ekkan birat punyo or. Sei punyor probabe te jorme jorme mukti lab guribo. Tar tebil nei tui, eto bile upokari byokti. Jogodot onno byokti ar bile nei, sibe dokke upokari byokti. Bujile ni? Orthat tui tare Buddhor gun sigeyoj. Tui Buddhor gun hoi paroj, hintu tare bujeyoj, sigeyoj. Je hono jonore ai, ei ma hor, ei apor, je hono jonore. Tui je bujei doj Buddhor gun, ononto gun, seni bujei dinei. Te Buddhor proti shraddha anito oye. Buddhor shraddha, Buddhor gun hobor peye, dhormor gun hobor peye, songhor gun hobor peye, Triratno gun hobor peye, teyo se doge doge gore. Tatte bilinei tui emon bhabe ekjon upokari byokti hoyede Buddho. Prithibit jogodot debo manushor moddhe sibe dokke bile upokari byokti nei ar. Bujcho ni? Ei Triratnor gun ekjonor karone je hoi pacche. Ebong te ashroy loye, Trisoronor ashroy loye. E sibette bilinei jatte seni oyede, sangadik bile upokari byokti, onno anno upokari byokti, sibe dokke upokari nei ar. Ami te nana hijedi upokar guri. Hoito ekkan ham guri dilong, tare upokar gollong. Hoito ekkan tenga poisa sahajjo gorilong, tare upokar gollong. Hoito onno dige, nana dige upokar guri no parene. Sob dige upokarottun bile sobcheye ei Trisoronor proti jara, jar karone ashroy lon, sibe dokke upokari byokti nei de bile. Senotte ei Triratnor moddhe edokke gun age Buddho hoyede. Bujcho ni? Senotte birat ekkan punyo benne belle bondona gorana. Siyeno alsi gore amattun, siyeno no guri. Ekka bekkunore agotte, ekka benne belle bondona gocche, jara bondona no jano, tara ekka sigun sikkun. Buddher noi gun. Iti pi so bhagava, ekku bondona no age ne? Iti pi so bhagava arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidu anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Siyot Buddher noi gun. Tar pore svākkhāto gun age ne? Dhormor iyebu, siyot soi gun age. Tar por songher aro noi gun age, supaṭipanno. Se tinnot je Triratnor gunani bekkani age. Sinire shraddha gorana, sinire gorob gurinei bondona gorana, srobon benne belle bondona golle, ei Buddhor proti, dhormor proti, songhor proti shraddha olo. Bujcho ni? Ekka bondona goccho. Musolmanune to tara prai namaj poron di, guro uniyo mosjidot jan. Te amar Changma-une ui bujo no jai do, senotte seni no guri ami. Bana manjo hoda hi, muiyo do dayok thake no gottung na de. Poredi bujine te goronge. No bujile jeni gora no jai de. Poredi jekkon bujjong, Bonobhantere lab penei, o, te se hoite mui Buddho bondona gottung. Te ekku ene probojjane jange, o mare ma ki ononto gun. Ononto gun hoyede ei Triratnor gun. Buddher gun, dhormer gun, songher gun, ononto akash sodrish. Akashchan jen sima nei, sej nei, ei Buddho Triratno, tinno rotno ai. Buddhor gun, dhormer gun, songher gun, ini ononto akash sodrish gun hoyede. Jara yeni loi thebak, ei achore thebak, tara debo manusso hone tara rokka guribek, sahajjo guribek hoyede. Buddho de. Te jai hok, ei bhante aro hobo tomare. Mui ittur porjonto tomare ei Triratnor gun bujei dinei tomar bekkunor sugo mongol ok, bicche prani sugi odok. Priyo Ripte Madai tara je uddesye punyo gotton, ei punyo tara sofol ok, aja purno ok, ebong nirban labher hetu ok, ei ashirbad gurinei magadani guri. Sadhu.